Цӕцӕны Республикӕйы бонтӕ Хуссар Ирыстоны абон кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Сабаты нӕ республикӕйы цӕрджыты бирӕ куырдиӕтты фӕдыл уагъд ӕрцыд ансамбль Вайнахы концерт дыккагӕй. Знон Цӕцӕны культурӕйы министры хӕдивӕг Марит Байсарова йӕ брифингы рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ фадат дӕттынц дыууӕ республикӕйы ӕхсӕн ӕнгом хӕларадон ахастытӕ сфидардӕр кӕнынӕн. Уыдон стыр аргъ скодтой Хуссар Ирыстоны сыл афтӕ хъарм зӕрдӕйы равгимӕ кӕй сӕмбӕлдысты ӕмӕ банысан кодта, майы мӕй та горӕт Грознайы уагъд кӕй цӕудзысты Хуссар Ирыстоны культурон бонтӕ. Мария Байсарова ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ ӕрцыды сӕйраг нысан уыд сӕ фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ ирон адӕмӕн равдисын, зӕгъгӕ, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Хуссар Ирыстоны адӕмы уазӕгуарзондзинады ӕгъдау. В Южной Осетии нам понравилось, встретили очень радушно. Честно, мы были приятно удивлены, насколько народ дружелюбный. Вчера у нас состоялся показ спектакля «Белла». И на этом спектакле мы видели, как зритель добродушно и с такими эмоциями в конце аплодировали, и мы стояли в зале, это было очень приятно. Уый фӕстӕ ирон сценӕмӕкӕсӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ каст Цӕцӕны Республикӕйы паддзахадон академион ансамбль Вайнахы концерт ӕмӕ ацы бонмӕ ӕнӕрхъӕцӕй чи ӕнхъӕлмӕ каст, уыдон фыдӕнхъӕл нӕ фесты. Цӕцӕны Республикӕйы артисттӕ равдыстой националон кафты сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ кафты руаджы радзырдтой сӕ адӕмы культурӕйы рӕсугъддзинӕдтыл. Залы стыр къухӕмдзӕгъд дзурӕг уыд, сценӕмӕкӕсӕгыл цы стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта алы кафт дӕр, уый. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл тынгдӕр сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕмӕ бахъардта Вайнахы артисттӕ ирон кафт Хонгӕ кӕй сыххӕст кодтой, уый. Паддзахадон ансамбль Симд дӕр сын сарӕзта йӕхирдыгонау комплимент ӕмӕ сыххӕст кодта цӕцӕйнаг кафт. Артисттӕн арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов ӕмӕ культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Уыдон стыр аргъ скодтой ансамблы архайдӕн ӕмӕ сыл концерт ныууагъта ӕгӕрон тӕлмӕнтӕ. Мы все были поглощены тем действием, которое происходило на сцене. Это, конечно, великий праздник. И артисты Чеченской Республики его нам представили сегодня в Южной Осетии. Давайте их поблагодарим. Сегодняшний вечер, наверное, превзошел все наши ожидания. Хотя другого от такого коллектива, который прославил свое имя далеко за пределами Чеченской Республики, ожидать не приходилось. И мы, деятели культуры Южной Осетии и наши чеченские коллеги, работают над развитием своей культуры в очень непростое время. Нас тревожат события на Донбассе. А уже несколько дней и постановочные политические игры, которые происходят на улицах соседнего государства. И тем не менее культура развивается, сближает народы, как она сегодня объединила два народа – осетинский народ и чеченский народ. Концерты кӕрон Цӕцӕны Республикӕйы культурӕйы министр Айшат Кадырова президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Президенты номӕй хорзӕх радта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Это настоящий праздник, праздник для тех, кто почитает, любит музыкальное, театральное искусство. Я бы хотел передать слова благодарности Руководству Чеченской Республики, Министерства культуры Чеченской Республики за тот вклад, за развитие межрегиональных культурных связей. Спасибо большое. Теперь первый шаг уже сделан, мосты уже наведены, так что с каждым визитом наша дружба и наши связи будут становиться все прочнее. От лица министра культуры Чеченской Республики Айшат Рамзановны Кадыровой хочу выразить огромную благодарность президенту Республики Южная Осетия за внимание. От себя хотелось бы добавить и сказать, что Айшат Рамзановна, как никто, заслуживает этот орден, потому что в наши дни дружеские отношения развивать между регионами, я думаю, это самое главное. Естественно, это и делает наш министр культуры Чеченской Республики Айшат Рамзановна Кадырова. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты ном ма лӕвӕрд ӕрцыд цӕцӕйнаг ансамбль Вайнах-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ ансамблы артисттӕй цалдӕрӕн. Уымӕй уӕлдай ма бакастӕуыд Цӕцӕны Республикӕйы президент Рамзан Кадыров Гаглойты Аланы номыл цы фыстӕг ӕрӕрвыста, уый. Уважаемый Алан Эдуардович, поздравляю вас с открытием Дней чеченской культуры в Осетии. За годы своей работы проект обрел свои традиции, формируя неповторимую творческую атмосферу, роль которой ощущается все более заметно. Республика Южная Осетия по праву гордится не только великим культурным наследием, но и своей современной культурой. С Осетией связано немало славных имен в области изобразительного, музыкального и сценического искусства. С каждым разом Дни культуры привлекают все больше живого интереса жителей регионов и проходят на все более высоком уровне, показывают творческий потенциал народов, его устремленность к созиданию и мира. Искренне желаю новых незабываемых впечатлений и творческих успехов всем зрителям, организаторам и участникам Дней чеченской культуры в Осетии. С уважением, глава Чеченской Республики Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Концерт стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ирон сценӕмӕкӕсӕгыл. Очень сильно понравился концерт. Такие танцы энергичные, дух прям захватывает. Очень гостеприимная республика Южная Осетия, очень красиво. Нӕхи кӕфтытӕй тынг хицӕн кӕны имтинг дӕр ӕмӕ махӕн та цъус афтӕ сабыргай дӕр. Мӕ фыд уыдтӕн ацы концерты, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Аивад нӕм кӕй ӕрхастой, нӕ адӕм дӕр сӕ аивадимӕ, сӕ аивадимӕ кӕй базонгӕ сты. Мӕ ныфс нӕй, дарддӕр дӕр афтӕ кӕрӕдзимӕ цӕуджыстӕм, ӕмбӕлттӕ кӕнджыстӕм, зонгӕ кӕнджыстӕм, нӕ аивадӕй кӕрӕдзийӕн нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнджыстӕм. Вчерашний день у нас ушел с такой печально-философскими размышлениями, потому что мы поняли, что со времен классиков сущность человеческая не меняется. И спасибо, что артисты вчера нам об этом напомнили. А сегодня это, конечно, был фейерверк других эмоций, масса, сколько молодых людей, которые вместе трудятся. И эмоциональность не столько от самой хореографии, потрясающей техники, которая вот отработана, и артистичности артистов, но здорово, когда столько молодых людей, девушек, юношей, так увлечены, с такой любовью занимаются любимым делом и дарят свою энергию, энергетику зрителю. Это здорово, эмоций хватит надолго. Цӕцӕны Республикӕйы бонтӕ Хуссар Ирыстоны цыдысты 3 боны дӕргъы. Уыдысты цымыдисон ӕмӕ фӕстиуӕгджын. Ныр та Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ уагъд ӕрцӕудзысты Цӕцӕны Республикӕйы ацы аз майы мӕйы. Четхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон.